patakinya hai eba ribut tibra hai borok o sungsaro ase phon sugo eba borok tibra sangai ase phon sugo tamba good morning jotono lam sugo o ketal blog o ang tini kok sanai sukti chugati phano ang je manmani no jotono lam sugo ani bukhabai afa songno mama songno tayani yong songno tayani sai okada sagada songno ang tini kok sanai tini ka 27 February tai khanang ka 28 February jotono saimano bubagrani ringjak khorang hanger straight hatai kotoro tini ka 27 tini simino borok bangti bangnai hatai kotoro 28 pongkai straight ing sinai tai bubagra bo phainai tini no 27 ni eba horo eba sari khono phainai chin bagui bo bubagra chin bagui solution eba get table no sanani bagui bo hamti phano bo sacrifice khainai kya chin bagui table son bagui mathaini manani bagui naidi bubagra chin bagui amsukai kosto bini sak hamyati phano bo chin bagui aska hamjongma bagui chungno tibra sarongno hamjongni bagui amsukai bini hangar straight tongai chaya nangyawi tongai ani bagui chungna amsukai nadi hamjaka ching bin bagui musasu khaime adaba eba mutaini suri mani no suri woi hari chung buagra no kaiton thani yafarano eba kaitoni thani mungno suri woi kaitoni hamari bini sago klaicho kai bubagra ni sago eba bubagra chaya nangya woi si tonga ngnadi bahayingno bini sagrok bini solirok bahayingno norok masuda nai takugrok bukrok ngai norok takuk bukrok no ang sanamu chungo comment box comment khlaidi bubagra ni bagai eba bubagra sing get table manaida norok puto datong ang khai puto tongo bubagra ni kok thaino eba bubagra sawo one last fight ingkai bo sawo tai thaisa botai ungkulogo unsriya bo bwskangno bo agungna hini sajok tongo amani bagai bubagra sawo one last fight tai kili de haide chung thanchake tonglai khengke chung tamai tongna jotono manno hin sajak harike bubagra ni bagai norok janja suri mano suri jalai jiri angka hari ang suri nai bubagra ni bagai tam khaiman hari kaiton thani sim sulene ngai tini simina hadi kotoro borok bang tongkhana ngai taitam sanai kok thai to krikha ngai hari ang tai khorok ni ang sanam busungok last kok no patakinya hai eba ribut tibra hai borok o sungsaro ase phon sugo eba borok tibra sangai ase phon sugo tambagui ni sungdi naidi norok bo tibra sangai tini bo buni borok na hamjagai tamla mangkha bo tibra sangai bo amti hingke bo wan sangai ase kheman suk khamo naidi bo tin tibra sangai bo tibra sangai hamjagya bo tini amano kok last sanam bagui no tini kok thaino amsungno joton bagui no tai o nono jotono saimano patakinya hai borok bahai eba ribut tibra hai borok bahai no joton saimano naidi anoma tiang kok sanai kaisa no sakinai tapai naidi patakinya hai eba ribut tibra hai borok wngkha khetowo mai kaioi mai achaya bukubu bukur simi achaini jat o kok last haunya ang tini jotono no hambai।